Kuv hais rau koj na, koj tseg na. Koj tsis tseg kuv kom Vaj Tswv Tshoj los muab koj cab ntes coj mus tua. Cov sab lus no kuv yeej tau qhia hais tias kuv yog Vaj Siv Yis Ntuj Neeb Hmoob tus cawm seej no mas kuv muaj ntau yam qhia rau koj lub pob ntseg. Koj nyob Nplog teb xwb mas yog kuv xav tua koj mas kuv coj li Vaj Pov, coj li uas neeg ntiaj teb mas coj li Amelikas, li Suav, li Fab Kis, li uas Miv Pub, li Nyab Laj, li Nplog mas kuv xa 500 dollar xwb ces muab koj tua pov tseg kiag na me nyuam kav tom. Es koj twb hais tias koj yog tus muaj hwj huaj, tus muaj hwj chim, koj txawj nim no ua neeb, muab ntes coj mus kaw coj mus tua. Cas koj tsis ua neeb ntes mus kaw mus tua xwb mas es koj tseem rho nyiaj 500 dollar nyiaj tuaj mus nim no ntiav lwm tus tua thiab mas. Koj qhov lus no koj twb yog lus swb lawm las. Koj tsis paub txog cov no, mas koj yog ib niag kav tom, kav tom tom koj mas koj cev nqaij daim tawv mas ua pob khaws nawj. Koj qhov lus tias ib niag kav tom, kav tom tom, ib ce ua pob khaws nawj. Lus me nyuam yaus xwb Siv Yis. Koj mas lam laus hwj txwv dawb tag li koj, hais lus tseem yog lus me nyuam yaus xwb. Kuv qhia tau rau koj lub pob ntseg dev ntawm koj hais tias koj yog ib niag neeg tsis tsim txiaj. Pas Nis Thoj Tub twb tsis tawm tsam kuv, los mus rau uas yawg uas Tooj Ntxawg Thoj twb tsis tawm tsam kuv. Tsis dev, koj qhov lus koj hais tias Pas Nis Thoj Tub thiab Tooj Ntxawg Thoj twb tsis tawm tsam koj lawm, tsis tas tus nyuam tub Hmoob Nplog los tawm tsam koj. Nkawd ntse tshaj tus nyuam tub Hmoob Nplog. Yog lawm, lawv yog nom yog tswv lawv ntse tiag tiag. Tiam sis lawv ntse lawv tsis lam nrog koj tus niag koj sib tawm tsam na, tsis nrog koj tus niag qia neeg li koj tawm tsam na, luag teb chaws luag na. Txog thaum twg koj ua qhov twg yuam ces lawv muab koj coj mus kaw xwb na. Txaus cuab txaus kaw lawv muab koj cuab koj kaw xwb na, es koj mam hais dab tsi? Raws li kuv saib koj mas twb tsis ntse npaum tus nyuam tub Hmoob Nplog ntawd koj na. Tsis npaum tus niag roob tes rwg qab. Qhia koj paub, kuv yuav leb los raug, yuav ntev li three, yuav ub yuav no los raug tag nrho. Koj to taub hais tias kuv ntsej muag txawv. Yog koj niam ua tau tag npaum li koj, koj yuav leb los raug tag nrho, koj muaj nplua nuj npaum li koj los ces koj yeej tsis muab koj qhov YouTube coj los dag noj dag haus dag teb dag chaw dag peb tsev neeg Hmoob lawm los mas. Cawm seej, kuv yog vaj ntxwv huab tais Hmoob na. Tsuas yog koj thiaj hu koj hais tias koj yog Hmoob tus vaj ntxwv, yog huab tais Hmoob xwb. Kuv ntseeg tau peb Hmoob ntiaj teb tsis muaj leej twg muab koj hu ua vaj ntxwv. Hmoob txhua leej txhua tus, txog txij lawv tsis kam hais kuv ces lawv twb paub hais tias kuv yuav tau lub qhov kub nyob rau ntawm Npoo Kiab, yuav tau lub qhov kub nyob rau pem Xav Nws. Koj twb hais tias koj yog huab tais, koj niam yeej tag nrho lub ntiaj teb no, koj muaj teb muaj chaw, yog li cas koj tseem tshwm nyiaj mus yuav lub qhov kub pem Npoo Kiab thiab? Tsum na, txij hnub no kaw koj lub qhov ncauj ne, pab koj txaj muag dhau lawm. Ua neej nyob cas yuav mus vwm ua dog ua dig, koj tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj me tub me nyuam los qhuab los ntuas koj los cas koj tej kwv tej tij, koj tej me tub me nyuam, tej ntxhais tej vauv, pob ntseg lag tag, qhov muag dig tag los cas tsis pom koj coj txoj cai qias neeg li. Koj tseg txij hnub no na.